Azul, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt n yimferǧen n la JSK neɣ les supporters n JSK. Azul, azul a Ḥakim. Dda Muḥ, baba-s n Ḥakim. Ala, ɛeslama-k, ala, ɛeslama-k. Ala, ɛeslama-k. Anwa d, ha? Anwa i d-tenniḍ, Dda Ɛmer neɣ Dda Muḥ? Ḥakim, baba-s Ɛmer. La, ɛeslama a Dda Ɛmer, amek i tettiliḍ? Amek tettiliḍ? Wallah, ça va, lḥemdullah. Wallah, ça va. Lḥemdullah. Wallah, lḥemdullah. Eh ben, lḥemdullah. Ass-nni ur nečči ara imensi. Anɛam? Ass-nni ur nečči ara imensi. Wallah. Wallah, wallah, ma nečči imensi, imensi, acu lḥala? Texṣer 2-0 ay rnu, mačči 1-0. Mais mačči 1-0. Ur lɛiben ara ay argaz. Ah oui, ah oui. Deuxième mi-temps, ulaḥed. Ulaḥed, ur lɛiben ara akk mliḥ, ha? Walaɣ lmatch-nni n Sṭif iḍelli. Winna, c'est un match à ne pas voir. Ah ouais. Aucune occasion i Sṭif, akka. Aucune occasion, yeɛni, iban, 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 iban. Ah oui. Xas ila si Zedǧuk d Mellal. Tufra bɣi deg usebbu. Awa kras n lmatch. Wala tura. Awa kras n lmatch. Oui, ya. Akka, ah oui, officiel. Ur lɛiben ara mliḥ. Ah, officiel, wala CRB, la kras n lmatch CRB, officiel, ha. Oui. Ulac, ulac. Lɛiben ara mliḥ. Nerǧa Bgayet akked l'USMA, ulac lmatch. Oui, oui. Oui. Nerǧa Taǧenant akked Berǧ Barariǧ, ulac lmatch. Oui. Xedmen akken i s-yehwa. Oui, sserwaten kan. Sserwaten kan, lfutbol ufootballeur. Oui, oui. Argaz lɛali, akka. Amer d lebɣi, oui. Nekni idammen nneɣ d Izzayriyen. Ah, oui. D Izzayriyen ur nessin ara imawlan-nneɣ f Lezzayer-agi. Argaz lɛali. Oui, oui. Akka iɛuzz Rebbi. Lmeɛna n wawal. Akka iɛuzz Rebbi. Ah, rḥem waldik. Tfehmeḍ, acu qqareɣ, ur nessin ara imawlan-nneɣ f Lezzayer-agi. Tfehmeḍ-iyi amek, yeɛni? Fehmeɣ cwiya. Fehmeɣ cwiya. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Kemmel awal-ik tura, acu tebɣa ad d-tiniḍ? Nniɣ-as kan, amek i tettwaliḍ, atan ad d-truḥ Lmuludya ad telɛeb ass n ssebt, dakini. D Lmuludya, Lmuludya ad tt-nerbeḥ. Ah ouais. Aha, ad tt-nerbeḥ. Ilaq ad tt-nerbeḥ. Axaṭer tura. Tura nekkni la deuxième place fell-aɣ. Akka. Le podium, isem-is, le titre mazal en jeu. Mazal-it en jeu, mazal cwiya. Mazal-it en jeu, akka. Mazal-it. Madam ur nemmut, rrbeḥ ur ifut. Ah, d ṣṣeḥ, d awal lɛali, d awal lɛali. Ugaden, welleh ugaden. Bien sûr. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ttmanuvrin akkit, bien sûr. Ma, quand on veut, on peut. Oui, oui. Llan les matchs ad nerbeḥ, ad nerbeḥ, llan les matchs ad nerbeḥ, yerna-d meqqer. Tura ilaq-aneɣ 2 points fell-asen, umbeɛd ad d-asen dagi. Oui. Akka. Ad nexdem la pression dagi. Oui. Ccerq lɣerb ad yeqqran dagi ar 1er novembre. Oui. Ad yuɣal s tamurt. Oui, d ṣṣeḥ. Baba, ma ṣṣafirla. D awal lɛali, la stratégie lɛali. Bac ur l'USMA, ccerq lɣerb, ad tebbeɛzeq Tizi Uzzu. D ṣṣeḥ. Ah, neɣleb s llabla akken i s-yehwa. Absolument. Oui, oui. Donc, nekkni ilaq-aneɣ 2 points kan i ɣ-ilaqen di l'extérieur, di la nexṣer yiwen, nekkni ad nerbeḥ yiwen, ad qqimen 2 points. Oui. Ya. Ṭriḥ dagi. Umbeɛd la finale dakini. Ṭriḥ, ṭriḥ, wina ṭriḥ. Qqaren-as ṭriḥ. Ṭriḥ neɣ ṭriḥa? Ah? Nekkni qqaren-as ṭriḥa. Lukan d lebɣi. Saïd Ɛli, l'USMA d'Alger. Oui. L'USMA d'Alger-agi zik-nni, oui, toute l'équipe de l'USMA se termine par AI. Oui. Toute l'équipe, hein. Comment c'est, Zbairi, Zbairi, c'est un gardien. Oui, oui. Belbeḥri, Saɛdi, Calabi, Ɛisawi, Meẓyani, Bernawi, tu vois, une équipe de 11 joueurs se termine par I. Oui, oui, oui. Zik ḥemmlen-aneɣ, zik d uqbel-nneɣ. Zik lɛalaqat d lɛali-tent gar l'USMA akked JSK. Akked la JSK. Ah, oui. Nekkini usan-d ar ɣur-i, muqel. 1970, akked l'USMA, usan-d ar ɣur-i ṭṭsen ṣḥab l'USMA s lferḥ u ssurur. Voilà. Waḥeq, aḥeq, aḥeq, aḥeq Rebbi la mi yerḥu. Ad ṭṭsen ar ɣur-i. Ah, voilà. Di la Grande Rue. Oui, oui. Ad ṭṭsen ar ɣur-i, ferḥen bien, oui, xaṭer l'USMA, l'USMA. L'USMA, Lmuludya, c'est des Kabyles. Oui, oui, oui. Umbeɛd, tura uɣalen ar Leqbayel n service. Tura ma, kif yeqqar Meɛṭub Lwennas. Oui, oui, kif yeqqar Meɛṭub. Wella, en 1970, ad ṭṭsen ar ɣur-i, wella. Twalaḍ? Mikael, uqerru n warraw-iw. Sɛiɣ arraw-iw meqqrit. Allah ibarek. Ad ṭṭsen ar ɣur-i nekkini. Mačči d ccedba. D awal lɛali. Di la Grande Rue. Umneɣ-k, ɛni umneɣ, yeɛni. Agal, ttgalaɣ nekkini, s Rebbi tamezwarut, nnig Rebbi ula ḥedd. Absolument. Tikta. Ma d lmum, msakit ur nezmir ara, Allah ɣaleb, bac as-nexdem. Ah, d ayen ur tesɛiḍ d acu ara sen-txedmeḍ. Ur tesɛiḍ d acu ara sen-txedmeḍ. Akka. Oui. Bɣan, meɛna mazal xir ar zdat, yezmer lḥal. Ncallah. Ncallah, mazal ar zdat. Nekkini ad k-d-iniɣ CRB, ad k-d-iniɣ yiwen n wawal ɣef CRB. Nekkini bɣiɣ ad ṣubben. Ah, oui. Ayɣer? Nusa-d si la Coupe d'Afrique. Am ass-a, azekka ad nelɛeb yid-sen. Wallah. Ahat, fkan-aneɣ 7-1. Wallah. Yeqqim-aneɣ à travers la gorge. Bah, ouais, winna dayen. Akken rebɛa, tlata, xemsa, mi sebɛa, xilla, yeqqim di ttarix. Tecfiḍ-as-id, ah? Ah, wa, mačči xilla yagi. Waḥed 15 ans yagi à peu près. Oui, oui, oui. U c'est la Coupe d'Afrique, la JSK, leɛben direct. Voilà. Azekka leɛben, kecmen tasa, ma tura ɣasa. Azekka leɛben. Voilà. Et pourtant, et pourtant, et pourtant, Lalmas, Ḥasan Lalmas, Iɛeẓẓugen. Ur ssinen ara. D ṣṣeḥ. Iwa akka, akka. Acu bɣa tini tura? Ah, d aya, d aya kan. Poser des questions, ad d-rreɣ. Ah, nniɣ-ak, ad nruḥeɣ ḥedd iberdan, ad k-id-ṣewwreɣ, ad ɣ-id-teḥkuḍ. Ad d-ḥkuɣ, voilà, ad nruḥeɣ. Tura akkagi nxeddem, je suis un homme de dossier. Tura akka nxeddem kan akka d nnuba, tafessast cwiya. Nxeddem-itt s tilifun, umbeɛd ad nruḥeɣ akka kra n wussan ad yuɣal direct, ad nruḥeɣ ad k-id-ṣewwreɣ, ad d-nesɛeddi ttṣawer. Ad nesɛeddi ttṣawer, y a pas de problème, aql-aɣ dagi. Ad neḥku ɣef temsalin n la JSK. Voilà, ɣef JSK zik, zik, absolument. Ɣef zik akkit amek i tleḥḥu, amek. Ɣef JSK, ɣef la ville Tizi Uzzu, amek i qqareɣ di la tour Tamda i leɛbeɣ. Tamda, qqareɣ Tamda Lburur. Ah oui, oui. Ah, bien sûr. Biomédical, c'est la décharge, l'hôpital, là. Voilà. Oui, oui. Ah, bien sûr. Alors, voilà. Ttakraɣ diskar ufeqqus s axxam. Voilà. Oui, oui. Nniɣ-ak-id. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Asmi la tcariḍ iɛawdiwen di Tizi Uzzu, ma d-ḥkuɣ ɣef zik. Ɣef zik, bac ad tafeḍ la 2 chevaux, la 4 chevaux, la 6x4, c'était d'accord. Lweqt-nni i yellan, ulac. Ticariḍ iɛawdiwen i ileḥḥun imaren di Tizi Uzzu. Oui, oui. Akka. Mbeɛd nqeṣṣer ihi. D'accord, a Dda Ɛmer. Ad d-ssiwlen, akka. Tanemmirt. Tura, ha? Nniɣ-ak ad d-mliɣ abrid nniḍen, ncallah. Abrid nniḍen, siwel-d, y a pas de problème, aql-i dagi. Tanemmirt-ik a Dda Ɛmer. Merci beaucoup. Ṣaḥit. Aya, bqa ɛla xir. Sɛeddi-d Ḥakim ma yella dinna. Ḥakim, ṣaḥa. Wa Dda Mu. Amek a Ḥakim, ça va akkit? Ça va Dda Mu, la, ça va, lḥemdulillah. Lḥaṣun, merci, merci mi ɣ-d-tewwiḍ Dda Ɛmer, atan yeḥka-yaɣ-d cwiya, Dda Ɛmer, yeɛya cwiya, Rebbi ad yeɛfu, ad ihder cwiya. Non, abrid nniḍen, abrid nniḍen, ad nruḥeɣ ad t-id-ṣewwreɣ akkagi s la caméra, wa i d-yeḥku, ad s-nxedmeɣ reportage, voilà. Ncallah. Ila Dda Mu en direct mazal? Mazal, mazal. Mazal, doit être le 14 neɣ le 15 d asawen, ad nwali. Donc direct-nni yewɛer cwiya. Yuɛer, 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 ad k-id-yekcem yiwen. Yerḥem waldik, wala teqqar mačči yana ẓud lɣaci kul yiwen acu yesɛa deg uqerru-s, kul yiwen acu yextar, kul yiwen ẓud amek yezmer, wellah ma gneɣ ṣaḥ, ṣaḥ. D'ailleurs, d winna, ma tferrǧeḍ match deg uxxam ad twaliḍ. D winna i ɣ-id-yewwin la suspension akini, yekcem-aɣ-id yiwen, ixdem-d akken kra n lajat dinna deg winnat, non, c'est pas ça. Voilà. Non, zemreɣ ad xedmeɣ Dda Muḥ, ad d-itayon ṛṛay acki-ta. Ma teṭṭfeḍ, par exemple, lɛibad yettqeṣṣiren biyya. Oui, oui. Par exemple, ad teṭṭfeḍ 400 neɣ 500, par exemple, neɣ 100 neɣ 60. Oui, oui. Donc, tzemrem ad thedrem, ad thedrem, pas de problème, ur tettuggadeḍ ara. Oui. Mais llan wiyaḍ, ad thedreḍ, ad k-id-yekcem, ur teẓriḍ acu, mačči d ayen akken ad thedreḍ, ad d-, par exemple, akken nehder ɣef lfutbol, neɣ ɣef les anciens, neɣ akken, ad k-d-yekcem deg wayen nniḍen. Voilà, d winna, d winna. Ad yehder ɣef wayeḍ, ayen, akkagi, akkagi, akkagi. La win i xaṭi, ama xaṭi, parce que ad s-id-afeɣ, ufiɣ ad s-id-afeɣ amek ara tt-nesselḥu, ad nwali tura ar zdat. Ad nekkes lxiq, ad nettemsawal gar-aneɣ, acu yellan, acu izaden, acu ineqsen, deg wacu ara nemɛawan, deg wacu ara, nekkni ad tt-nerḥa acu winat. Absolument. Ad nwali amek ara tt-nexdem. Neɣ umbeɛd, acu iɛeǧben di Buluɣi? Ad ttḥewwisen, ad ttḥewwisen d Ugris yennan ad kecmen s lviza, tayna. Lezzayer. Yenna-yas, d Ṛebbi as-d-yuri usefru daxel, akken amek akken i d-ɣennan akkenni. Nnan-as aql-aɣ nusa-d, ɛaref kan ad nɛeddi lviza, ad teffɣem tura kunwi. Tfehmeḍ? Oui, oui. Allô, ad tselleḍ? Selleɣ-ak, selleɣ-ak, Ḥakim. Umbeɛd Bun as-d-yuri usefru akkenni. Allah ibarek, maca Allah, ẓriɣ. Allah, dommage, amer ɣid pour les enregistrements, amer ɣid pour les enregistrements. Amer t'enregistriḍ, tewwiḍ-ten-id. Bacu? I mi ara tɛeddiḍ akken dinna deg winat n stade, ad t-id-enregistriḍ, ad t-id-tawiḍ. D portable i ifibliyen, ifibliyen. Xlaṣ, maɛlic, ça me fait rien. U baqi as-d-xedmeɣ, u baqi as-d-xedmeɣ. De toute façon, imeddukal-inu akk, nruḥ llan akk ad ifilmin, ad t-id-ceggɛeɣ s Bluetooth. Wallah, xas ceggeɛ-ten-id, ceggeɛ-ten-id. Ncallah. Akka a Dda Muḥ. D'accord, tanemmirt-ik a Ḥakim. Parce que ad as-nbarek ugar d-isiwel daɣen, ayennat. Oui, oui. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Ḥakim. Ǧǧiɣ-ak lehna, ṭalak iman-ik, iḍ ameggaz, tirga lɛali. Ṣaḥ, rḥem waldik. Tanemmirt-ik. Aya, ɛla xir. Allô, allô, lɛeslama. Azul fell-awen. Azul, lɛeslama. Aniwa? Ddeḥman si Paris. Ddeḥman si Paris, lɛeslama-k a Ddeḥman. Amek i tettiliḍ, ça va dinna di Paris? Ɛeslama-k a Monsieur Belqasmi, ɛeslama-inek. Ad k-isellem Rebbi. Amek akkit? Ça va, ça va, semmeḍ cwiya lḥal, mais ça va, tout va bien. Oui. I daki, anta tama dakini? Franchement, يعطيكم الصحة, lḥaǧa lɛali, c'est bien. Tout le monde peut se ressourcer vis-à-vis du club, vis-à-vis du club de la JSK. C'est quelque chose de magnifique, c'est très bien. Ah bah, très bien. Ini-d kan, keččini, anta lǧiha dakini ɣur-neɣ? Nekkini Fort National. Fort National, c'est Larebɛa n At Yiraten, xyar nnas. Ad k-iɛuzz Rebbi, ur ak-cufeɣ ara. Nekkni dinna ɣur-neɣ llan Belqasmi, village Agemmun. Llan, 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 effectivement. C'est une grande famille. Oh oui, oui. Voilà, donc, je connais certains dinna, je les connais. Il y a certains que je connais. Il y en a, il y en a un peu partout. Llan, enfin, aql-aɣ akk d Imaziɣen, aql-aɣ akk d aytma, et puis voilà. Yiwet ttejra akk. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, voilà, yiwen yeẓra imenɣi anda yerra, et voilà. Voilà. Donc, je connais un petit peu la règle, ça sert à rien, bnadem ad d-yebder ismawen, ça sert à rien, voilà. Sur ayen yellan deffir, deffir, voilà. Enfin, nehder ɣef JSK, JSK, c'est un symbole, c'est une identité, c'est tout ce qui peut représenter le sigle amazigh. Absolument, c'est des valeurs, c'est une éducation, c'est une manière de conduire. Ça sert à rien, il y a du boulot, la lxedma, la tettwaxdam. C'est le mérite. La tettwaxdam, ça se voit, ça se sent. Oui, oui. Donc, ça ne sert à rien, yukan akk, zeɛma akkenni en 89, neɣ 88, qrib mmuteɣ di le stade. Wallah. J'ai failli mourir, j'étais trop jeune, ruḥeɣ ɣer le stade, je m'en souviendrai toujours. C'était JSK Mouloudia d'Alger. Oui, oui. Yeffeɣ le match un but partout. C'était le match wasmi Amara yewwet Cheikh Karmali, ad t-yeɛfu Rebbi, s uqerru. Twalaḍ, ay. Et il y avait, nella nexser 1-0, yemarka Belhouchet. Je m'en souviendrai toujours, wallah, ma cedneɣ ṣṣbeḥ. Tellement le ballon tegguma ad tekcem, lɣaci deggiren-d ageryaj-nni ar deffir, ar le virage. Le gardien Qadri yewḥec, yerwel, la défense akk Lmuludya terwel, yégalisé-d Termul. Voilà. Eh ben, ma akken i d-deggiren akken ar ugeryaj, qrib iruḥ nnefs. Voilà. Ça m'a donné à réfléchir, parce que quand même, din i telliḍ. 10 ans, la tragédie d'Eisen, Liverpool, Juventus. Absolument. Et Eisen, il y a eu 48 morts et ça m'a donné à réfléchir par rapport à ça. Par rapport à un penalty qui a été sifflé, les hooligans, vraiment, les hooligans. Voilà. Donc, dinna kan, smeḥt-iyi ad d-uɣaleɣ ɣer yiwen, ad d-uɣaleɣ ɣer Lmufid, ad d-uɣaleɣ ɣer la JSK. Oui, oui, oui. D ayla-nneɣ, d ayla-nneɣ yakk. Absolument. Ça appartient à tout le monde. Nettales akk deg-s. Voilà. U tettales fell-aneɣ. Ma yella wi izemren ad d-yawi lḥaǧa yelhan. Oui. Ɛeslama-ines, mreḥba yes. Oui. Sinon, il y a du travail qui est en train d'être fait. Oui. Et il y aura du travail qui va être fait. Il n'y a pas de baguette magique. Mkul wa, s-yefka Rebbi, Absolument. S-yefka Rebbi, amek ara d-sfehmeɣ. Yefka abrid-is. Meḥsub, voilà. Voilà. Dans di ṣṣwab. Win yebɣan lḥaǧa ad tt-id-yawi di ṣṣwab, ɛeslama-ines, mreḥba yes. Absolument. D awal lɛali. Voilà, donc je ne sais pas, tura dagi, est-ce que ils ont fait une cagnotte pour la JSK, neɣ ḥaǧa, on peut aider comme on peut, akken nezmer, aql-aɣ akk d ixeddamen. Mazal tura, pour le moment, ur d-iban ara le domaine akini, c'est-à-dire kul ḥaǧa xeddmen, kul ḥaǧa xeddmen l'étape-ines. Ma t-id-terrem akka ɣef yiswi-agi n JSK, bnadem ad iẓer anda ara iruḥ, anda ara, c'est qui va poser. Absolument. Qui va poser son chèque, puis voilà. Oui, oui, ça viendra, inchallah, ça viendra, anda tout le monde peut aider, c'est un club qui, bac ad tuɣal une grande équipe, une très grande équipe, il faut des moyens, il faut professionnalisme, c'est ça. Voilà, ad nuɣal ama d awal, a tarwa n leḥlal, acḥal akka ken-id-mazal. Yuna. Donc, ad ilin warraw n leḥlal, JSK, jamais, jamais teɣli. Inchallah, inchallah. Atan le 23 mars, 23 mars, ad nruḥ ar dinna, ar Paris. Ad ruḥeɣ, ça y est, j'ai acheté mes billets. Ah, bah, très bien. Avec un ami. Niqal nebɣa ad nawi la famille, mais comme il n'y a pas assez de place, on aime bien la fête, donc 5000 places, ça va être juste. Parce que la famille, ça va être trop juste. Donc, on a réfléchi, mais ça m'a fait une signe, non. Balak ar zdat, ils vont faire un autre match, yeɛni, akkagi, amical, ar zdat, dans un grand stade, tura ad walin en fonction. Ah, dagi, semḥ-iyi, cwiṭ awal-ik. Dagi, ajenwi ur yekfi ara Leqbayel. C'est bien dommage. 5000 places. Allez, enfin, au moins, wwin un stade n 20 000, ad yeččar, ɛla kulli ḥal, ad yeččar le plus normalement du monde. Oui. Axaṭer dagi, par exemple, moi j'ai des amis français, ḥemmlen le football, sinon heddreɣ-asen ɣef la JSK, j'aurais pu ad ten-awiɣ. Oui, oui, absolument. Même. Là, j'aurais pu ad ten-awiɣ, leur montrer qu'est-ce que c'est qu'une galerie, qu'est-ce que c'est que les supporters, qu'est-ce que c'est qu'une vraie ambiance, mačči d aller, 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 des vrais chants, des vrais trucs. Xaṭer annect-agi tinna ara. Oui, ah, non, il n'y a pas de problème. Kemmel, nekkni nesɛa la limite, nxeddem 6, 7, on peut aller 7, 8, il n'y a pas de problème. Tura, ad k-d-iniɣ kan, franchement, il y a du travail qui est en train de se faire. Oui, oui. Dɣa keččini a Mass Belqasmi, c'est bien. Franchement, tout le monde se ressource par rapport à, ça, tous les jours, au moins 5, 10 minutes, ad kecmeɣ ad waliɣ, parce que ça, c'est, zemreɣ ad k-d-iniɣ, c'est un club. Ǧǧiɣ, bismillah, di mur ttaǧǧaɣ lxedma, ur ttruḥeɣ ara. Yeḥka-yaɣ-id yiwen dagi Tizi Uzzu, il y a 2 jours, yenna-d yessalay la dalle. Le jour i yessalay la dalle, yeǧǧa ixeddamen-is, iruḥ ar lmatch. Eh, voilà. Ad yefk Rebbi lehna d ttawil. Voilà. Inchallah, la plus grosse fierté. Je vais faire juste un petit appel à tous les supporters de la JSK. Le premier match qui va être joué dans le nouveau stade, oui, il faut le blinder jusqu'au dernier siège. Inchallah, inchallah, ça viendra. Et c'est là où on va montrer à tout le monde, oui, que, voilà, déjà le stade de 50 000 roues. Oui. Absolument. Voilà, donc, yerna ma k-iniɣ, avec 50 000 places, ça va être déjà que le 1er novembre, d timeqbert. Absolument. L'équipe ad truḥ, mi tekcem, ur ẓran ara comment. Ça va être une grande fête, inchallah, voilà. Oui, voilà, inchallah, inchallah. Bah, ad d-yefk Rebbi lehna. Mina kan, franchement, u gad-agi sexraben kan, yani, yeḥkem Rebbi. Voilà. Tura, une expression, dagi, qqaren-tt, quand je peux pas t'aider, je ne te fais pas de mal. Absolument. C'est le bien que je te fais. Absolument. D awal lɛali. Voilà. Donc, mu tezmireḍ ad yi-tɛawneḍ, ur yi-rekkeḍ ara, ur yi-ttkemmil ara. Absolument. C'est le bien que tu me fais. Aql-i ttmecčiɣ akk d ddunit, iḥeqqer ara, ixeddem ara normal, c'est ça le bien que tu me fais. Diri asefsed, diri asefsed, ad ruḥen yimdanen ad ferrǧen lmatch, ad ssuflin, ad xeṣren, ad uqmen, ils vont se retrouver. D'ailleurs, tewqeɛ-asen akk tmellalt, truḥ-asen akk de travers. Ǧeɛlen akk belli c'est bien, tettwakkes rregmat di stade, c'est très bien. Franchement, bravo. On évolue à une vitesse, c'est pas qu'on évolue. On a déjà évolué, mais on a été infiltré, tu vois, les fumigènes. Ḥaca ṣṣexra, ulac wa yebnun. C'est malheureux. Et voilà. Mais si on a, lexsara, i tweɛreḍ lewqama. Ah oui. D awal lɛali wagi. Et voilà, donc, tanemmirt-ik. Teḥkiḍ ssinima, axeddam ssinima qleɛ-iyi lḥiḍ-agi, kini s lyaṭic yiwwas, netta snat swayeɛ, mais bac ad t-yebnu, kini laqni tlata wagguren. Absolument. Ah oui. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Melmi tebɣiḍ ad d-tekkiḍ, siwel-d, pas de problème. Mkul amaziɣ yettalas deg-s, voilà, akken qqaren, c'est pas que dans les 48 wilayas, c'est au monde entier qu'il y a des supporters de la JSK. Absolument. Voilà, ma kinin di les 48 wilayas, non, c'est pas dans les 48 wilayas, c'est au monde entier. Ah ouais, même di la Sibérie, ça les supporters. Voilà, c'est vrai. D annect-agi kan i ilaq ad ẓren, c'est pas, ma kinin ma heddren sur les plateaux des grands sportifs, ma kinin dans les 48, non, c'est au monde entier. Plus que ça. Elle a des supporters, la JSK. Absolument. Tanemmirt. Voilà. Tanemmirt. Merci beaucoup. Au plaisir, inchallah. Franchement, kan Rebbi di ccɣel-agi. Je ne sais pas. Moi, je voudrais bien faire un geste i le truc-agi-inek. Melmi tweɛɛaḍ? Dinna, un petit truc où on peut envoyer quelque chose. Melmi tweɛɛaḍ, il y a, à la fin de l'émission, il y a un message. D'accord. J'aime pas en parler beaucoup. Bon, il y a un message explicite, c'est-à-dire, bon, celui qui veut aider l'émission pour, voilà. Voilà. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Allô, azul a Dda Muḥ. Azul, azul a Naṣer, ça va? Lɛeslama-k, Allah yezzi. Lḥemdullah. Eh ben, lḥemdullah, lɛeslama-k. Allah yesselmek kečč. Amek? D kra n wejdid neɣ? Jdid, ulaḥedd, jdid, akken twalaḍ d acu yellan akk, neḍmeɛ niqal ad nerbeḥ, atan nexṣer. Ça n'a pas marché. Voilà. Oui. Nekkini bɣiɣ kan ad d-iniɣ i les supporters, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mille fois. Mille, mille, plus de mille. Yeɛni, je vous tire un grand, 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 grand chapeau. Absolument. Ouais, ouais. Et ça fait plaisir ad twaliḍ les supporters. Absolument. Et même kini sawlen-iyi-d imeddukal-iw akked di lɛaṣima, c'est des Mouloudiens. Ouais, ouais. Nnan-iyi-d ikcem, nnan-iyi-d ikcem, neqqim netta d les joueurs, enfin, les supporters n JSK. Ouais, ouais. Ini-d, neḍsa ciṭuḥ akkagi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, c'est bien. Ini-d niqal nebɣa ad nesqeɛɛed akkagi cwiya, après, nni-as d aqeṣṣer kan i nettqeṣṣir, nusa-d contrat, nutni awi-d ukan ɣef l'USMA wakken tawara championnat, nekk acu iḍerrun entre Lmuludya d l'USMA. Mais, a xuya, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa les supporters-nneɣ. I asen-nini ara twalaḍ, nekkini nniɣ-ak-t-id, lmatch i yeɛǧib ara, 0 pour la JSK. C'est vrai. Non, pas bien joué. 0. Voilà, déjà, même sliɣ-as i Franck Dumas, yenna-yasen, fkan-asen aɛekkaz i wakken ad ɣ-wten. Ouais, ouais, absolument. Wagi-nni-k awal-agi, ça résume tout, ɛla kulli ḥal. Ça résume tout, mačči nekkini ad d-iheḍren. Mais acu, nekkini asmi mi walaɣ, mačči JSK i walaɣ, mačči JSK. Ouais, non, elle était méconnaissable, effectivement. Ah non, nekkini, bon, qqareɣ, c'est pas normal, ara ttwaliɣ, mačči JSK du tout, mačči les joueurs-agi. Ouais. Voilà. Tura, ayen i yeḍran, yeḍra, nekkni, niqal, neḍmeɛ kan le maintien. Acu nwala belli la JSK-agi tezmer ad truḥ mebɛid, a Dda Muḥ, lukan ciṭuḥ but, ciṭuḥ, ad tersen iqjan-nsen lewqaɛa. Wallah, nezmer ad, yeɛni, Balak txuṣṣ la motivation, diɣenni, supplémentaire. Dda Muḥ, acu la motivation? Ara twaliḍ, ara twaliḍ, peut-être pécuniaire, peut-être pécuniaire. Asen-yettak acu iwulmen. Wwin-asen-id un bon entraîneur, yeɛni un formateur. Les supporters llan. Tura teqqim-d les joueurs, a Dda Muḥ, nekkini ara twaliḍ. Oui, tura d ar ɣur-sen, d ṣṣeḥ. Nekkini ar ɣur-i ad twaliɣ teqqim-d les joueurs, parce que tura zemren ad hedren ad inin stade vide neɣ. Ih, le stade ara yeččača s 50000, ulaḥedd le stade di l'Algérie ikeččmen les joueurs s 50000, keččmen akk s 30000, le plafond keččmen 40000. Alors, risque, le stade toujours archi complet. Buluɣin, on dirait Tizi Ouzou. On dirait Tizi Ouzou, le virage yeččur, la tribune en face teččur. Tura teqqim-d les joueurs, ma d la question psychologiquement, neɣ, il faut que ad ẓren amek ad ten-id-sersen, neɣ il faut que ad sen-sfehmen diɣen belli, ya weddi, tzemrem ad txedmem lḥaǧa i championnat. Constantine ara twaliḍ ara d-tali. Ara d-tali, Muludya tura tḥerṣ fell-as. Ara tesɛa quelques problèmes. Ara attan terbeḥ diɣen, attan s 31, Constantine s 31, safi l'USMA attan tewwi-d, truḥ tewwi-d 1 point i Bgayet, safi tura niqal terwel s 4 points, tura attan terwel s 5 points. 5 points, c'est jouable, mais lukan, meɛna, c'est jouable. Lukan ad rebḥen diɣen la JSK. Voilà, nekkini, diɣen, Dda Muḥ, tella lḥaǧa diɣen, les déclarations, il faut qu'ad neqsent diɣen, yewwi-d Rebbi. Il faut que ara xedmen akk, kima yaqulu, teḥt lerḍ. Ara xedmen akk seddaw lqaɛa. Nekkni awal amecṭuḥ akka, dina ad tafeḍ ḥaca, ara twaliḍ les journaux, dina xedmen deux à trois pages, la JSK. L'USMA xedmen une seule page. Une seule page. Il y a trop de blabla sur la JSK. C'est vrai, c'est vrai, wehmen. Les jeunes, wehmen, comment ça se fait avec des jeunes, yeɛni, truḥun mebɛid. Mais nutni awi-d ukan, les journalistes-agi awi-d ad zenzen, ah, bien sûr, le journal-nsen, nutni d taki lxedma-nsen, a Dda Muḥ. Absolument. Acu, juste Chérif Mellal, il faut qu'ad isenqes les déclarations-ines, neɣ acu, voilà. Après, mi ara txedmeḍ akken s tuffra. Ula ḥedd anwa, tiṭ-ik tettaɣ ara akken qqaren. Absolument. Ih, genre, tiṭ-ik tettaɣ ara, mi ara ixeddem akken, ula ḥedd anwa i s-isellan, ula ḥedd déclaration, xas ma tella lḥaǧa, ad tt-yeǧǧ kan akkenni, l'équipe ad telḥu. Yewwi-d Rebbi même les déclarations-agi, je pense qu'il est, wagi c'est mon avis. Peut-être même wigin akk rnan kemmlen les jeunes-agi. Kemmlen ciṭuḥ cwiya la pression, rnan, enfin, ciṭuḥ la pression diɣen, rnan ciṭuḥ la pression les déclarations. Oui, oui. Ki kan sneqsen les déclarations ciṭuḥ. Ǧǧet l'équipe ad texdem. Akken ara twaliɣ, ula ḥedd président neɣ les clubs i d-iheddren. Ḥaca nekkni nhedder xilla, nekkni ara twaliɣ. Ad nhedder xilla. C'est vrai, c'est vrai, on a une bonne équipe. On a des bons jeunes. Leḥwayeǧ-agi, il y a rien à dire sur ça. Mais faut quand même, كيما نقولوا، نكالمي مالنا، كنقارن تعرف نبعدوا العين. Voilà. Acu les supporters swehmen-iyi, franchement, swehmen-iyi. Wala akka di ciṭuḥ sur l'internet, vraiment, Buluɣin-nni yeččur s wadda, s ufella. Vrai deg ṛṛuṣ, akka i nhedder. Wa cegɛen-iyi-d akka di quelques images akka di imdukal. Mi d-ruḥen akken i Leqbayel, akk Tizi Uzzu, akk. Vraiment, on dirait c'est le Mouloudia neɣ d Yasma i ileɛben. C'est pas un club d-iruḥen i Tizi Uzzu. Absolument. Aɛṭiken ṣṣeḥḥa, aɛṭiken ṣṣeḥḥa. Je leur tire un grand, grand chapeau pour tous les supporters, plus ur xedmen les problèmes. Ruḥen, ɣennan, ceḍḥen, ḍsan, ruḥen-d, lḥemdullah, ula ḥedd l'accident, surtout ça, surtout, surtout, diɣen, annect-agi, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Tamam. Ma tebɣiḍ ad yi-d-testeqsiḍ, ma d Layla, ur tesɛiḍ, Normal, xẓer, d acu i tebɣiḍ ad tkemmleḍ keččini, ma tebɣiḍ ad tt-id-tkemmleḍ, c'est tout. Normal. Voilà. Mazal ad d-nuɣal azekka, azekka, ma tessawleḍ-d azekka, Naṣer, ma tessawleḍ-d azekka, ad d-nawi Lmuludiya. Azekka, azekka, sel azekka. Ad d-nawi Lmuludiya. Qui va venir samedi. Bah oui, tura wagi d lmatch diɣen, meɛna ass-nni ṣṣeḥ, ad tt-nǧi uzekka. Tura, nekkni il faut kan nerbeḥ tura. Ma yella ad calmin les supporters-agi. Oui. Il faut kan nerbeḥ. Mais tura, akken qqaren, c'est pas la fin du monde, ma yella newwi-d amatch-nni neɣ nexṣer. Parce que Lmuludiya, kini ugadeɣ Benɛǧiya, Dda Muḥ. Ad t-id-iniɣ ṣṣeḥ. Kini ugadeɣ ad imarki Benɛǧiya. Yezmer lḥal, ah. Ah, tura, atan walaɣ-t s Lmedya, yeɛni, il a bien joué. Et maintenant, au top, pour l'instant, Lmuludiya, pas de blessure. Ara yettamiliori iman-is très bien. Les joueurs yesɛan ara daɣ Lmuludiya, xuṣṣen mliḥ i les joueurs, ana daɣ blessés. Sɛan des joueurs mḥeccu. Ameɛna tura ẓriɣ ara ma d-uɣalen widak-nni, neɣ xaṭi Ḥeccu, Drarǧa, yella Ɛezzi, llan xilla, xilla, sɛan waḥed cinq à six joueurs, Nqac, Nqac diɣen, Nqac ça fait très longtemps, waḥed 2 mois, enfin, waḥed 1 mois et demi-agi, ma yekcim ara. Alors, ce qui fait, il faut qu'à profiter de les joueurs-agi, la JSK, l'occasion. Atan nqeṣṣer ɣef annect-agi. Voilà, nuɣal azekka ɣur-k. D'accord. Tanemmirt-ik a Naṣer, tanemmirt. Aya. Bonsoir. Aya, bonsoir. Merci. Tanemmirt. Azul a Meḥmud, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, ça va, kan Rebbi, ça va, Dda Muḥend, ça. Ça va, lḥemdullah. Amek i tettiliḍ? Ah, ça va. Ad ayen ur d-nessawel ara, xaṭer ẓriɣ yettkupi anda ixeddem akkenni. Donc, yettruḥ le réseau dinna, awa dinna yettruḥ. Ma neɛsas ma nxeddem ara kan ad s-nessawel i Dda Muḥend. Eh, voilà. Atan akka, c'est bon, le son bien, kullec bien, c'est bon. Ah, waxxa, uxxam, awa, uxxam, bien, uxxam. Ad ina xaṭer c'est des sous-sols, donc je pense qu'il y a pas de réseau. Truḥ la connexion cwiya. Amek, d acu ara d-tiniḍ? F acu i tadwilt deg wass-agi a Dda Muḥend Saɛid, neɣ? En commentaire, nitni Paradou, plus Lmuludya i d-itteddun. Tazwara, ad nkumaṣi la défaite n Paradou. Tcma, Dda Muḥend Saɛid, tura ilaq les supporters, ilaq ad rfin, axaṭer d ay yellan tura, mercato ifuk, donc ulac le choix tura, donc les joueurs i yellan tura, nitni kren ama d la fin du championnat. Absolument, oui, oui. Il faut pas mettre la pression, que ce soit neɣ Wedwa, donc d ay yellan tura, donc on peut rien faire. C'est-à-dire que faut laisser l'équipe travailler dans la sérénité, dans le calme, dans la tranquillité. Oui. Xaṭer ma tkemmel akka Dda Muḥend Saɛid, la deuxième place-nni, zeɛma ad truḥ. Lukan ad tkemmel akka la pression, d winna, défaite-agi, d winna, c'est risque, yeɛni, Absolument. D ayen ur nettmenni wara. Donc, je lance l'appel aux supporters bac ad soutenir l'équipe-agi jusqu'à le dernier match championnat. Absolument. Wallah alim. Tcma nɛawen akkit i wakken ad sen-nekcef la pression. Xaṭer la, kif nna akka Dda Muḥend Saɛid, les joueurs, xaṭer heddren titre, titre. Donc mačči d lweqt n titre. Kif nna akka Dda Muḥend Saɛid, mais la table titre, l'équipe i tɛebbi, ça fait 10 ans, le maintien, je vais directement table titre. Ouais. Mais Mahmoud, amek ara ɛawnen les supporters bac l'équipe ad tili sans pression, yerna ad telɛeb? Amek? C'est-à-dire que xedmen lḥers, xedmen lḥers ɣef les joueurs. Terbeḥ neɣ texṣer, neqqar ma texṣer. Ouais. C'est-à-dire ma texṣer, il faut applaudir, ma terbeḥ, tɛawnen. Ouais. Neqqar nexdem lḥers, ad s-inin, voilà, lɛebet akken, c'est-à-dire akken i tessnem, kunwi ur tuqiɛ ara l'année-agi, c'est juste pour reconstituer une équipe. Oui, oui. Deg il faut daɣen, qqaren, la direction, il faut daɣen ad hedren les joueurs. Oui, oui. Xaṭer tura, les joueurs, c'est-à-dire, ḥsaben moralement cwiya kan Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui. Sur le plan moral, ilaq ad s-nehder, ilaq ad yili le contact, voilà, sinon kemmlet akka, mazal 10 matchs. Oui, oui. C'est-à-dire, xedmen lḥers ɣef les joueurs. Qqaren table titre, neɣ le podium, neɣ, déjà, l'objectif, nemneɛ, xaṭer akid, asmi d-usan akken, la première fois, nekkni nlɛeb le maintien, force, c'est pas mal. Absolument. C'est-à-dire, déjà, atan projet, dayen, Tura ad leɛben abalu lɛali u xlaṣ. Tura ayen i d-yeqqimen d lfayda a Dda Muḥend Saɛid. Le contraire, ilaq tura ad ɛawnen l'équipe pour l'année prochaine, pour, yeɛni, pour avoir une équipe solide pour l'année prochaine. Exactement, ça commence à partir du match de Mouloudia. Oui, absolument. Hein? Mais match de Mouloudia, c'est-à-dire pour préparer la saison prochaine. Xaṭer kif nna, ṣubbu, nemneɛ, donc, ḥseb kullec, c'est-à-dire, leɛben kan, fehmeḍ? Terbeḥ, texṣer, mais l'essentiel pour préparer l'équipe, là, justement, à partir du match de Mouloudia, c'est-à-dire, c'est comme des préparations pour l'année prochaine, inchallah. Ah, am l'entraînement. L'entraînement. Exactement. Xaṭer ilaq ad txedmeḍ lḥaǧa, kif nna, ma txedmeḍ lḥaǧa, zay. La, kif nna, même le podium, il risque ad iruḥ, xaṭer tura nwala tirebbuyaɛ nniḍen, nuɣal-d en force. Ma qqlent-d akk. Xaṭer CSC, le temps de Sétif, ɣas akken tesɛa cwiya ugur, walakin mazal, mais championnat, il est long, d match. Nawal lɛali, ma oui. 30 points, donc, ẓer wacu ad qelqen les supporters, ṣubbu, ṣubbu ara, aql-aɣ la deuxième place. Lmuludya. Acu ara d-tiniḍ Lmuludya, lmatch i d-iteddun Lmuludya? Allah, Lmuludya, d ɛad tuḍen Dda Muḥend Saɛid, d'après nwala lmatch n yiḍelli, anda les supporters n Lmuludya ffɣen akk stade iḍelli. Mais. Zeɛfen daɣen am la JSK daɣen, les supporters zeɛfen ɣef la direction, tinna. Mais. Walakin, inchallah, c'est-à-dire, lḥaǧa n uzal, ilaq les supporters n Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad, ils vont bien qui le club Mouloudia. Oui. Bon, ilaq tili tameɣra, inchallah, deg unnar, amenzu novembre, Tizi Ouzou. Inchallah. Ilaq, inchallah, ilaq ad tili cwal, ad qqimen akken ensemble, parce que les deux clubs, parmi les grands clubs en Algérie. Absolument, oui, oui. Ani, sur le plan technique, akid nna Dda Muḥend Saɛid, donc ilaq ad lḥaṣ, ilaq ad terbeḥ, ilaq ad terbeḥ. Non, l'équipe jouer. Inchallah, c'est-à-dire, win i irebḥen, l'essentiel kis dak ncif mellal, c'est le rectangle vert. Win i irebḥen bṣaḥtu. Walakin, le plus important, C'est pas le titre dans la deuxième place. Justement, c'est pour préparer une équipe pour les années prochaines, inchallah, des matchs. Absolument. Tanemmirt-ik, merci a Meḥmud. Akka, des matchs, même dans des matchs, le signal, c'est pas dans quoi, dans les réseaux sociaux, que là, des matchs. Wallah. C'est trop, c'est trop, c'est trop. Oh, attends. On va donc, c'est des entraîneurs, on va donc, c'est des présidents, on va donc, vraiment. Voilà, problème, on se rend, il y a un site, le jour au lendemain, ils vont créer un site JSK, non, de la JSK, a commencé qui les joueurs, mais pas de la JSK. Comment on va critiquer l'entraîneur? Wallah. Yeḥseb Rebbi, ilaq il faut éviter les réseaux sociaux. Tella la direction, tella la TV JSK. Ouais, ouais. Kini ṣṣeḥḥan. Donc, ad tixren les réseaux sociaux, c'est-à-dire, tella la direction, le site officiel de la JSK, la TV JSK, tella kul daɣen, kul daɣen, ttuma yeɛni lexbar iṣeḥḥan. Absolument. Eh ben, ṣaḥa, merci. Ad tixrem akk les réseaux sociaux, ɛawnet l'équipe-nwen, inchallah. Inchallah, qui je suis sûr que la JSK doit renforcer des matchs. Tanemmirt-ik a Meḥmud. Merci d'avoir participé. Ula kečč daɣen, ɣef tagnit-agi, wakken ad nehḍer, inchallah. Ad tsemmaḥ les supporters n la JSK. Merci. Tili, inchallah, ad teqqim l'équipe-agi. Akken s-nini, terbeḥ, neɣ texṣer, kif kif ad d-muɛetta. Tanemmirt-ik. Essentiel pour soutenir l'équipe-agi jusqu'à le, yeɛni, la fin du championnat. Après, lqabel, ad d-iban ad d-muɛetta. Inchallah. Ma constat, nwali les joueurs qui méritent. Xaṭer ana Dda Muḥend Saɛid ilaq ad garde les joueurs qui méritent pas de jouer à la JSK. Ouais, ouais. C'est-à-dire la saison, ad nexdem les joueurs qui méritent, bac ad nṣeggeɛ lweqt ad préparer l'équipe. Donc, la fin du championnat, ad iẓer les joueurs qui méritent, ad ikemmel, les joueurs qui méritent pas, inchallah, ad afen anda nniḍen, inchallah, ad Dda Muḥend Saɛid. Merci, merci, tanemmirt a Meḥmud. Merci. Aya, ar tufat. Merci. Ruḥ lehna. Allô? Allô, oui. Ɛeslama. Azul. Azul. Azul fell-ak, ça va? Ça va, lḥemdullah. Anwa kečč, i leɛnaya-k? D aqcic-nni i d-yessawlen la dernière fois, c'est Bordeaux. Bordeaux, anwa akkenni? Anwa, Kamal, waqila, neɣ xaṭi? Arezqi, Arezqi. Arezqi, Arezqi di Bordeaux. Lɛeslama-k a Arezqi, amek ça va? Lḥemdullah, a Dda Muḥend. Eh ben, lḥemdullah. Je pense qu'il y a une vidéo en direct actuellement, non? Oui, oui, il est en train de passer, absolument. Exactement. Ben, moi, je profite de cette occasion, donc voilà, c'est le live, pour passer mon message. Eh ben, oui. Bon, ensuite, c'est la dernière rencontre de la JSK, donc voilà, bien sûr. C'est vrai que qerriḥ lḥal, timecki kagi d-uɣal la défaite. Bien sûr. Mais malheureusement, c'est pas la fin du monde. Absolument, faut pas dramatiser. Mais voilà, c'est pas la fin du monde, donc les supporters tranquilles, ils vont soutenir leur équipe jusqu'à la fin. Oui, oui. Voilà, donc c'est ça le moment quand même difficile. Voilà, il y a tous les clubs qui ont des passages à vide. Même là, tu vois, l'Europe, tu vois, des grands clubs, Real Madrid, Barcelone, Manchester. Absolument. Xeṣren à domicile, xeṣren si berra, donc mais les supporters, ils sont toujours là, ils vont soutenir leur équipe jusqu'à la fin. Absolument. C'est ça, voilà, l'esprit sportif, c'est ça. Voilà, c'est une équipe jeune, teḥwaǧ lemɛawna. En plus, c'est une équipe i d-yuɣalen, akken qqaren, i d-yuɣalen, i d-yulin si lqaɛ. Absolument. Voilà, donc, voilà, les supporters, voilà, fehmen timsal-agi, voilà, c'est une équipe-nsen, ad qqimen akken qqaren, ad qqimen fidèles toujours à leur équipe jusqu'au bout. Absolument. La majorité de waki d-qqaren, la grande majorité, il y a des gens plus déçus que, donc, Voilà. Llan wid yettkritikun cwiya. Nekkni a Dda Muḥend, ad tsemḥeḍ fell-i, c'est vrai, nesɛa-tt deg idammen. Nesɛa-tt deg idammen, nekreh la défaite. Ouais, ouais. Nekreh la défaite. Il faut accepter, il faut accepter. C'est ça le football, ass-a txesreḍ, ass-a trebḥeḍ, mais c'est pas la fin du monde. C'est ça le football. Donc, voilà, il faut, am akken tferḥeḍ iḍelli, l'équipe-inek terbeḥ, tuɣal-d avec un résultat, tferḥeḍ, tuɣal-d avec 3 points à l'extérieur. Ben, ass-agi i txesreḍ à l'extérieur, en plus à l'extérieur, mačči à domicile. Absolument. Voilà, donc c'est ça les moments anda vraiment yiwen ma iḥemmel l'équipe-agi, yeɛni iḥemmel-itt seg wul-is. Ad nufan le prochain match contre le Mouloudia, ad nwali stade yeččur, ad nwali l'équipe, ad nwali les supporters-nneɣ bedden, l'équipe-nsen. Akken qqaren durant les 90 minutes jusqu'à la fin. Absolument. Ah oui. Voilà. Voilà, l'esprit sportif. Le message-inu, voilà. Nettḥassi akken qqaren aql-aɣ di lɣerba, nettwali, mais on soutient toujours, nettak-d ṛṛay-nneɣ, nettabaɛ, voilà. D awal lɛali, melmi tebɣiḍ ad d-tawiḍ ṛṛay-ik, mreḥba yes-k, chaque fois. Allah yesselmek a Dda Muḥ, Allah yesselmek. Voilà, c'est juste le message i bɣiɣ ad sɛeddiɣ, Ah, bah, très bien. I watmaten-nneɣ akken qqaren di tmurt. Voilà, donc, anta lǧiha kečč d akini? J'espère akken qqaren ad ilin, ad ilin sages, ad ilin ad fehmen, c'est quoi le football. Comme ça. Ini-yi-d kan, anta lǧiha kečč d akini i tmurt? Nekkini, la région At Frawsen. At Frawsen, Mekla, yak? La région Mekla. Voilà, Mekla, At Frawsen, absolument. Oui. Xyar nnas. Allah yesselmek, je suis du Mekla, nekk a Dda Muḥ. Ah, bah, très bien. Ǧemɛa n Sari, je connais la région, bien. Juste à côté, voilà. Qu'est-ce qu'on a dit, moi, je rate pas les matchs de la JSK, je suis toujours, Ah oui, hein. Je suis toujours dans le stade, toujours dans les matchs, voilà, même si, des fois, on peut être à la barre. Oui. Sinon, voilà, sinon, on va toujours, on soutient toujours notre équipe. Eh ben, il faut continuer à la soutenir. Ben oui, voilà. Teḥwaǧ les supporters, teḥwaǧ tout le monde, c'est ça, hein. L'équipe, elle est basée sur plusieurs éléments. C'est là, les joueurs, il y a le lieu, c'est la Kabylie, il y a les dirigeants, il y a les supporters, bien sûr, voilà. Voilà, en plus, l'équipe, c'est un symbole. La JSK, c'est un symbole. Il n'y a pas qu'une équipe de football. Lɣaci, absolument, ouais. Voilà, donc l'équipe-agi, mačči kan d le football. Ouais. D kullec. Absolument. L'équipe-agi, elle représente la région, elle représente les traditions, elle représente le tout, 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 tout. Absolument. Mais donc, lɣaci, ufan ad fehmen akk lecɣal-agi. Eh ben, tanemmirt-ik, imi i d-tessezdiḍ akk leḥwayeǧ-agi. Allah yesselmek a Dda Muḥ. Ben, j'espère que le message-inu ad t-id-passer, Inchallah, bien sûr. Mkul tama. Inchallah. Inchallah, ad s-nini, akken afud igerrzen. Eh ben, merci. Merci, merci beaucoup. Lḥedd n wussan, inchallah, ma truḥeḍ, voilà, ad nwali akken ensemble le match. Voilà. Inchallah, ça me fait un grand plaisir, a Dda Muḥ. Inchallah, ad nettbaḍ, ad neswa lqahwi, ad nqeṣṣer, ad nwali, akken qqaren, ad temlil tasa d walu. Inchallah, ɛla sslamek. Tanemmirt-ik. Allah yesselmek, Allah yesselmek a Dda Muḥ. Akken yeqqim di lehna, ruḥ d wayeḍ. Voilà, donc, inchallah, yeqqaren, ad nemɛawan lxir, inchallah, inchallah, le prochain match, ce sera la victoire. Ah, bah, ṣaḥa, merci. Aya. Ruḥ d wayeḍ, ṣaḥa, merci. Ṣaḥa. Allô, allô, lɛeslama. Allah yesselmek, azul fell-ak a Muḥend Saɛid. Azul, lɛeslama, d Ɛli waqila. Ah, mačči d Anis, Anis. Anis, ad Anis, lɛeslama. Ah, Anis, acḥal ayagi k-ssawaleɣ-ak-id walu, ça répond pas, des fois tafeḍ occupé. Wallah, amer d-tceyyɛeḍ un message, ad d-tiniḍ, je veux participer à l'émission. Ceyyɛeɣ-ak-id un message, là, ça répond pas. Je sais pas, c'est-à-dire le problème est dû à quoi. Non, non, ça ne sonne pas, mais sonner daki, y a pas de problème. Ufiɣ des appels manqués, ufiɣ des appels manqués, nek, d ṣṣeḥ. Ufiɣ beaucoup d'appels manqués. Anis Massinis. Balak ulac-iyi imir, balak yeṣṣuni. Ulac-ik, neɣ balak ahat l'émission. Voilà, voilà, allez, ad yili ulac-iyi, c'est tout. Hada ma kan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. De toute façon, aql-i ssawaleɣ-ak-id si Kanada. Di Lkanada, anda di Lkanada? Aql-i Montréal, moins exact. Montréal, eh ben, ɛeslama-k. Ça va akk dinna? Yeɛni, aql-i ad nehḍer ɣef JSK, ayen iḍerrun akka, yeɛni, vraiment, yeɛni, c'est désolant, neɣ xaṭi? Oui, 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 oui. Ama ara twaliḍ, yerḥem walidek, un match comme la fois passée contre le PAC, il était, c'est-à-dire, à la portée de la JSK. Ouais, ouais. Ruḥen confiants, wwḍen ar dinna, yerḥem walidek, ur zzin iḍarren-nsen. Ass-a ulac, ass-a, c'est-à-dire, učči-nni akk d fiston, il n'existait pas sur le terrain. Fsin, fsin cwiya. Bezzaf, bezzaf. Wellah, yeɛni, bezzaf. Wellah, lukan, yeɛni, ad yessekcem kan les jeunes, puisque l'année-agi, ɛla kulli ḥal, aql-aɣ nettmenni ad tekfu akka. Même la deuxième place, je pense pas, c'est-à-dire, belli on va rester comme ça. Ah, c'est pas garanti, hein. Ah, c'est pas garanti, puisqu'il y a des clubs qui sont derrière, comme par exemple le CSC, le Mouloudia d'Alger, ils sont derrière. Le prochain match contre le MCA, c'est pas facile à domicile, hein. Absolument. Eh, mais nous, qu'est-ce qu'on a de rebḥen, hein? Eh, bien sûr, puisque ɛla balek Lmuludiya, puisque rebḥen ɣidan difficilement ɛla kulli ḥal, un contre, puisque qqaren-ak-nni kan, mais contre la JSK, ugadeɣ ɣef Ben Ɛelǧiya-nni. Wallah. Eh, wallah, winna normalement, akken qqaren kan, il faut un marquage de près. Ah oui, yezmer ad d-yerr ttaṛ, ad yezɛef. Ah, ṣaḥa, puisque ɛla balek twalaḍ les joueurs i yellan leɛben la JSK avant, mbeɛd ruḥen anda nniḍen, à chaque fois d nutni i ɣ-yettmarkin, ah, oui. Puisque ɛla balek aql-i ɛeddaɣ 60 sna i leɛmer-iw, tabaɛ JSK depuis plus de 50 ans. Oui, oui. Eh, xaṭer ssnen la JSK, c'est pour ça i xeddmen akken. Eh, ssnen la JSK, par exemple, prenons le cas n Beḥbuḥ, asmi la yelɛeb i l'USMA contre JSK, imarki, asmi d-yuɣal ar JSK, imarki contre l'USMA. Ah oui, c'est normal, c'est le professionnalisme, neɣ xaṭi? Eh, lweqt-nni, il y avait pas de professionnalisme, c'était des clubs amateurs. Eh, mais meḥsub, akka. Tura professionnalisme deg idrimen. Oui, c'est ça, hein. Obligé. Mais d acu, c'est-à-dire, daɣen, il faut rester akken derrière la JSK, même les supporters, yeɛni, ayen ixeddmen akkagi pour l'instant, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa. Oui, oui. Tfehmeḍ? Lazem ad qqimen akkagi derrière, u nekkni daɣen akkagi de loin, c'est-à-dire, les supporters de la JSK, ce ne sont pas uniquement à Tizi Ouzou, hein. Absolument. Ils sont un peu partout. Absolument, partout. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, puisque aṭas i iɣelṭen, qqaren-ak les supporters kan, anaɣ ɣer la Kabylie, la Kabylie. Ah, voilà. Kra aql-aɣ nečči qerrayna dagi Lkanada. Wallah, ar ssawalen i kul mkan, même les États-Unis, ssawalen. Birxadem. Ah, ssawalen partout, partout. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛni partout, yeɛni, d acu mellal-agi daɣen, yeɛni, des fois daɣen, même les journaux rennun cwiya cɛulen times. Ah, bien sûr, ma tɛusseḍ, bien sûr. Eh, à chaque fois, la page à la une, ɣir JSK, ɣir JSK, am lcompétition-nni, am lheddaf, am lbuteur. Ɣir JSK, wala ḥaca JSK i yellan i l'Algérie. Eh, mais tura, non, xaṭi, oui. Ata l'USMA, ata classée première, terwel 5 points, yerna ur heddren ara fell-as akken heddren ɣef JSK. Oui. Eh, kada xerxem, wallah, yeɛni. Eh, mais ils font leur travail, yeɛni, ɛla kulli ḥal, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, il faut qu'il évite les déclarations fracassantes. Oui, oui, il faut... Il faut qu'il évite, il faut qu'il évite. Et pourtant, zeɛma atan yesɛa zeɛma l'entourage-ines iṣeḥḥa, ibud, Allah ibarek, je sais pas moi, normalement, c'est conseillé, qbel ma d-yexdem une déclaration, normalement, non, normalement, ad sen-iḥesses, ad sen-yini, il faut pas parler comme n'importe quoi. Puisque netta, il est au virage. Oui. Absolument. Wagini, c'est la réalité. Inchallah, si on a, akken qqaren kra, si on arrive à classer quatrième, cinquième, on s'estime heureux. Absolument. Aseggas-agi, il faut viser minimum, umbeɛd l'année prochaine, maximum. Eh ben, puisque l'effectif, il est un peu jeune, on manque d'expérience, c'est pas un effectif, yeɛni, riche, hein, on a un effectif tout juste moyen, yeɛni, c'est pas, yeɛni, nwali tura yiwen am Cettin, yiwen ur ẓriɣ ara, am Ḥemrun, mazal, mazal, mazal lxedma ɣer zdat, mazal lxedma ɣer zdat. Même Dimani, ɛla kulli ḥal, c'est un bon entraîneur. Lɛali-t la discipline. Mais techniquement, lazem, mačči, on peut pas changer une équipe qui gagne. Netta chaque fois yettbeddil l'équipe, awi-d wagi, syi wagi, ɛawed wagi, ɛawed wagi. Alors, l'équipe complètement perturbée. Un bon bot la fois passée, lazem ad leɛbeɣ titulaire, je vois pas qui. Il faut une stabilité. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, il faut une stabilité. Amek, l'équipe i irebḥen di Ṣawra 1-0, terbeḥ i Belɛebbas, umbeɛd une semaine après, txedmeḍ Belɛili, ɣa txedmeḍ di la touche. Oui. D'un côté, yenna-yak, c'est-à-dire, un joueur qui peut pas jouer, c'est-à-dire, trois matchs en une semaine, il n'a qu'à aller à faire, c'est-à-dire, un autre travail. Ouais. Umbeɛd, finalement, umbeɛd, il a fait, c'est-à-dire, il a fait garer Belɛili, puisqu'il est fatigué depuis le début de saison, ɣir ileɛɛeb kan, alors yenna-yak ad ireyyeḥ cwiya. Oui, oui, d awal lɛali. Eh ben. La, de toute façon, lḥemdullah, yeɛni, mi s-tilim bxir, ncallah, akken qqaren kan, lmatch-agi d-iteddun akkagi la semaine prochaine, daɣen, puisque ɛla balak, c'est le match le plus difficile de la saison, il y aura d'autres matchs difficiles plus que ça, ɛla balak. Il y aura d'autres matchs, mazal contre Sétif, mazal contre l'USMA. Tu crois que oui, ma d Tizi Uzzu, d bras croisés. Nekkni nettili nleɛɛeb à l'extérieur. Quand on part, par exemple, à Paradou, on joue le jeu. On ouvre le jeu. Nous, c'est Tizi Uzzu, on le jeu. Contre Ain Mlila, par exemple, 11 occasions, on n'arrive pas à inscrire un but. Absolument. Zeyyren bezzaf. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ain Mlila, c'est Tizi Uzzu, tikrusis bac ad rebḥen. Wissen bac ad rebḥen, puisque la nettmeni au score 1-0. Difficilement d'égaliser à 8 minutes de la fin. Ilaq ad yekfu lmatch 1-0 pour Lɛin Mlila. Qrib. Nekkni nruḥ ar Lmuludiya, ad nelli nleɛɛeb, nruḥ ar Belɛebbas, on a ouvert le jeu, nruḥ ar Lamsiya, on a ouvert le jeu. Tu crois, c'est toujours la JSK va gagner à l'extérieur. Ami nerbeḥ yakan contre Ṣawra, contre Belɛebbas, contre Lmuludiya. C'est un exploit. Mais c'est que le problème, si on gagne un match à l'extérieur, umbeɛd ad nexser i Tizi Uzzu, ça revient au même. Je préfère qu'il gagne à Tizi Uzzu et de perdre à l'extérieur. Ma bac ad ruḥeɣ nekk tura Ṣawra, ad awiɣ 3 points. Umbeɛd, une semaine après, je vais recevoir, ẓriɣ ara nekk Ɛin Mlila, neɣ Burǧ Buɛririǧ, ad xesreɣ. Tuɣa nervi. Le moral-inek ad iṣub. De préférence, ad truḥeḍ i stade-ik, ad d-tawiḍ les 3 points-nni, wala ad ruḥeɣ à l'extérieur, nekk bac ad xesreɣ. Neɣ ad ruḥeɣ ar Belɛebbas, ad d-awiɣ 3 points, semaine après, je vais recevoir Ɛin Mlila, ad xesreɣ. Tu n'as rien fait comme ça. D awal lɛali. Merci, tanemmirt-ik. D ṣṣeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ trois matchs à l'extérieur. 1 point, 1 point, 1 point. Oui. Umbeɛd ad txesreḍ. Allô? Oui, oui, selleɣ-ak-in. Neɣ ad truḥeḍ à l'extérieur, ad d-tawiḍ trois matchs à l'extérieur. 1 point, 1 point, 1 point, ça fait 3 points. Umbeɛd, une semaine après, txesreḍ di stade-ik, ad txesreḍ di stade-ik, ad nruḥ nekk 3 points. Isma les 3 points tewwiḍ à l'extérieur pendant trois matchs, txesreḍ en une seule rencontre. Oui, oui. C'est dommage, maɛlic, c'est le jeu. C'est dommage, ɛla kulli ḥal, de toute façon, on est derrière, c'est tout. Ncallah, kan qari kan, heureusement, on a assuré le maintien, puisque l'année passée, en ce moment-là, yeṭṭef sskeṛ. Oui, oui. Wallah, la nḥesseb. Ini-d kan dinna. Ssmana-agi ad nexdem match nul, ssmana d-iteddun ad nexdem match nul bac ad nsellek le maintien. Ini-d kan dinna, amek i tettwaliḍ keččini le match, en groupe neɣ weḥd-k i tettwaliḍ akka deg uxxam? Amek i ttwaliɣ, en famille, d madame-inu. Ah, bah, très bien. I nettat tesupporti cwiya JSK? Ah, nesupporti kri JSK deg idammen. Da, akid aql-i sɛiɣ 63 sna i leɛmer-iw, JSK wala s le premier, ismi d-ulli ɣer Nationale 1, ismi d-lɛeb le match amical contre Nnehd. Voilà. Xesren 2-0. C'était un match de préparation. Ouais. Stade Ziwi. Oui, oui. Eh ben, d lɛali. Ma mḥessel l'Almas. Yenna-yak, je joue au CRB, mais je supporte la JSK. Voilà. Eh oui. Bac ad k-id-fkeɣ l'histoire, yeɛni, l'histoire n la JSK, tfehmeḍ? Ma ḥsen l'Almas, ismi la kan qqaren-iyi kan ɛla Didano. Yernu yenna-yak, je joue au CRB, mais je supporte la JSK. Mais nekkni d acu nesɛa bezzaf iɛdawen, même au niveau de la FAF, hein. Oui, oui. Maɛlic, tagi d timsal, mbeɛd ad nehder fell-asent. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, justement, bɣiɣ ara ad hedreɣ cwiya-gini. Awa, gini, umbeɛd ad nehder fell-asen. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Akka, Muḥend Saɛid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Uɣal, nniɣ-ak, ticki tebɣiḍ ad d-tikiḍ, akka tebɣiḍ ad d-tɛeddiḍ tameddit, ceyyeɛ-iyi-d un message deg winat, yettawil-nni, Viber. Xdem-d un petit message, ini-d, je veux participer ce soir à l'émission, dɣa nekk ara k-in-yessiwlen. C'est-à-dire, ṣṣɛub bezzaf les messages, tu n'auras pas le temps de lire. Non, non, xaṭer, ça fait واحد 3 semaines de ceyyeɛ des messages, lakin ça répond pas. Mbeɛd, i tikkelt i d-terriḍ ara. Oh, nekkni ad t-rriɣ akken, wala d akken. Non, non, tu n'as pas fait attention, c'est-à-dire, d acu i k-d-nniɣ, s'il y a pas, zeɛma, une quarantaine, une cinquantaine de messages, tu n'auras pas le temps de les lire كاع, ou de répondre à tout le monde. Non, ur ssineɣ ad selḥuɣ cwiya le logiciel-agi n Viber, c'est pour ça, hein. Non, mačči logiciel, qqar-ik une tablette kan akka, tekfa-yak. Maɛlic, la prochaine fois, nniɣ-ak-id, eǧǧ-d un message, d nekk ara k-in-yessiwlen. Voilà. Ok, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yak atan numéro-inu atan din ar ɣur-k, tura yeffeɣ normalement. Yeffeɣ-d, yeffeɣ-d daki normal. Ben, la, qqar-ik kan Anis. Très bien. Tanemmirt-ik. Akka, inchallah, espérons une victoire la semaine prochaine. Inchallah, tanemmirt. Merci beaucoup. Tanemmirt. Aya, bqa ɛla xir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Muḥend Saɛid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nfakket tadwilt-nneɣ s sin wawalen i d-yewwi usleɣmay Franck Dumas mbeɛd imi tfuk temlilit gar la JSK akked Paradou, i terbeḥ Paradou sin yiswiyen ɣer ulac. Yewwi-d sin wawalen, neɣ xeyr-awen-id sin wawalen i d-yewwi Franck Dumas, d sin wawalen yenna-ten-id s lmeɛna. Ad sen-id-nsel. C'était plutôt un manque d'ambition, et puis on a été sanctionné. Voilà, Paradou a fait ce qu'il fallait, ils l'ont bien fait. Donc c'est comme ça, c'est pas grave. Rien n'est remis en cause. Je préfère être à ma place qu'à certains, donc voilà, à nous de réagir, d'avoir la tête haute et puis remercier les supporters parce que franchement, jouer à l'extérieur dans des conditions comme ça, c'est exceptionnel. Donc je suis déçu pour eux. Donc voilà, après, j'ai vu qu'il y a eu une petite bagarre à la fin du match. J'ai su ce qui s'est passé. Il y a une phrase de Diard, je crois que c'est « Les cons, ça ose tout, c'est à ça qu'on les reconnaît ». Voilà, donc je finirai là-dessus.